Kohe siseneme Hurtatalu peremuuseumisse. Siin on meil siis nüüd koondatud vanemad põlluturistad, mis sisse enam ei mahu. Siin on äkked, vanad adrad, obuse adrad, vanker, vana tuletõrje prits. Ja seal on siis päris unikaalne asja ise tehtud käsiäkked. Need on siis nüüd toodud lähematelt naabritelt, kes alguses nagu ei uskunud meie ettevõtmise, aga noh, näete siin nüüd need asjad on, lähme siis edasi. Siin on nüüd siis hobuseriistu nii palju, kui meil on annestanud neid koondada. Siin on militaar, mida meil algul ei olnud nagu kavas küldse korjama hakata, aga naabrikülasel on üks aastane papi, kelle nõrkuseks olid kõik läikivad asjad. Ja kui tema nüüd siis ära vanade kodusse viidi, siis ta rahvas pärandas, et läikivad asjad mulle. Tuli niimoodi, et äkki toi sul on militaari, toodi veel juurde kirves ja labidas ja noh, muud niukesti tipadi. Siin on siis nii palju, kui me arvasime, et on õige hobuse kabjahooldusristad, mis on ka nagu sepa tehtud. Tänapäevane autolukk, kui alati oli hobustel mustlase kaitseks, lukku vanti, vanad veskikivid. Kui oli pidulik kirikusse sõit või pulmad, siis pandi hobusele kuljused kaela. Siin pool on siis meil loodusenurk. Hakkame pihta siis noh, sarvet ja metsia kiivakesed ja need on siis kohalikud jahimehed toonud. Need vanad raamatud sain ma ka ühest alust kirstust. Siin on lüpsmine ja botaanika ja maaväetuse õpetus. Ja, siin on siis nii palju kui on. Vaat selle asenduse vastu ma ei teagi, kas ta on nüüd kanaküna või vana see drenaasitoru, mõlemat on pakutud. Siin on väike tuhkrupois, siis mis igast alust ei puudunud, klassikaline usti miin. Siin on ta küll nüüd ära ravitsetud, juba siin on ta puht näitamise ja väga tõhus abivahend igasuguste hädade ja tõbede vastu. Siin on jälle rotilõks. Siin on üks huvitav asi, korvi sisse tehtud rotipesa. No see sobib meie loodusnurka ideaalselt. Siin on siis nüüd üks väike erilase pesa ja laud oli natukene aega õues ja juba tehti siia pesad valik erinevaid. Ja need on puht, kuidas klaas sulab suures kuumuses kokku, on tekinud niisugused omapärased väikesed suveniirikesed. Laste joonistused. Algul küsisin ühte kahte, hakati tooma, panin kõik üles ilus, kohalikud lapsed on joonistanud. Siin on siis Siin on jälle kohalik ligipõline vahend putsareaparaat, ta ei ole küll päris tähis, et siin on veel neid tünne ja lõkkeid puudu, aga noh, kuna me siia lõkked päris ei saa teha, siis me eksponeerime teda niimoodi. Kõigi pudelikene on olemas, kuhu see valmis segu siis liigub. Ja siin on muidugi siis niisugune tähtis asi, kes on meile toonud neid asju, me oleme pannud ikka pildid ja asjadel on ka nimed juures, see on Stiimu ja see on meie tänu nendele inimestele, kes ei ole võtnud paljuks ja meile neid asju siis toonud vaeva näinud. Siin on siis hästi palju sepa oma tehtud
asju, mis on pärit Luutsnikust. Seal elas üks vana sepp, tema on nüüd surnud ja need asjad siis toodi nagu meile. Siin on sirpe ja siin on vanas saksa tehtud kühvel ja uksekäepidemeid ja pinnuharimise riistu ja üldselt väga unikaalne kollektsioon. All on siin vanad aidalukud, suured võtmed. Seal on kalanduse nurk, võtunad ja västrad ja siin on nurgas üks puupakus tehtud mesi taru, mis on ka jälle meie kollektsioonis küllalt jahundane, sest noh, neid nagu tänapäeval suurt enam ei näe. Vanad kaalud ja käsipumbad ja see on ka üks niisugune tööriistade siia pandi käia, ta on nagu ülekannet peal mitmeks otstarbeks mõeldud. Siin on vana pesukorv, vana kaasavarakirs, pesukalitsu, rauad mitmed sorti, reisikohvrid, see mehekene on meil tehtud nüüd talvel siin valmis, et kui ei ole väitlejad, siis mängime nukkudega asetada. Ja talvel oli nüüd vahva lugu, seisis ta mul leki ees. Üks mees tuli koomitses oma raha vaatas, et ees ostja midagi osta ja kärratas, ootad ka mida või kaua ma oodan. Siin on meil siis nagu kõrtsinud. Me tõime ta siia üles, et ma teise ruumi ei mahtunud. Siis on meil välja pandud, noh, nii palju kui me oleme saanud, siin on siis nagu veinilahter ja umalad, eestad umalad, millest tehti õlut, on kuivand ja kindlasti ka juba ajaloolise väärtusega. Siin on üks osa tubakaraimuses, sest kõrt siis tehti ka suitsu. Siis on millega kaaluti, margapuu, kindlasti ka kõik veinivaadid ja veinikorvid. Üks unikaalne asja on seal vana veinikorv koos vanade pudelitega. Siin kapis on kollektsioon vanu pudeleid, mis on ka nagu ja niimoodi kojule toodud vana õlle ampur. Vanasid pitsisid klaase, ühesõnaga nii palju, kui me oleme siis neid asju saanud, aga et kõrse...